dan irugi nga iba sa iti lagip tinapalabas ti pagayam tayo nga ani itilawag siri gad sa kudahin nga ti surat papagayam. Kung na narito'y Dear Manong Nemi. Mariknak Manong Nemi kat napunuan akon. Agbibinagan tiriknak. Tubok nun sa dilangit ti mariknak nga sakit ken saem. Nagsangsangit akmanen. Ngem kasla naibusan ti luwa nga garubos kadagiti matak. Manen ket manen manong. Lipliputan nakmanen ti asawak. Apay nga tangamin Manong Nemi nga adu dagiti lalaki nga saan nga mapnek iti may salain nga babae. Apay ngamin Manong Nemi nga adu dagiti babaero. Puera de los buenos. Apay nga nakaasawa ak iti kas kiniruli nga babaero Manong Nemi. Nakita ka mismo arimuar ti asawak nga dakaduan nga babae iti may sa nga hotel. Kadimbes nga daropek kumaida tapungot-pungutek kumati babae ketong patungpaek kumati asawak. Ngayon saan? Takinay kahit kun Manong Nemi ti nagdardaras nag-awid dito'y balay tapno dito'y uneg ti siledmi ngagsangitak. Nga ganug-ugat. At pagpatinggaan ti amin Manong Nemi. Nagpatinggan. Diyakon kaya ti adadaken maulit-ulit apan nakasugat ti pusok. Naderderen ti pusok Manong. Nasingaak Manong Nemi idi matugtog tiri daw ti siledmi nga agasawa. Ti katugangak nga babae ti agtugtugtog. Tada kami Manong Nemi ti pagyanan na. Balo ti katugangak. Nabigsapay laing. Katulungak iti tong galagsapa amang isagana kadagiti kasapulan dagiti duwangan nakmi ngagbasbasan iti sekundarya. Ken ti kasapulan ti babaero nga sawak nga subrek iti opisina. Ti katugangak isupay Manong Nemi ti mabatbati dito'y balay no rumuarkmet amapan na agi-deliver kadagiti lakok nga food supplements, health and beauty products. Inornos ko ti bagik, nagsagay-sayak, ket pinunasak ti rupak sa ako napaninlukat tiri daw. Kaya diti salas, dito'y kami nga nagsarita iti katugangak. Ani, mama, di ka rin manin aduktalam nga ramid dyan ako. Nagkita ka mismo ita mama. Nadakadwa ni Rolly nga babae nga rimuar iti may isang hotel. Nadamin customer ko nga, indiliberak iti sabon iti asideg ti hotel. Hey punyeta, hindi pulos agnakan ti punyeta nga nako. Iti ba nagkunak kadyak mat nagkurang ti pamagbaga kay kuwana? Ay sus, imala kanini babaero mat lang nga amana. Punyeta. Di na nga malagip nga gapu iti kinababaero deti amana kat iso tinang papatayan daking kuwana. Kat nung kastamat ti aramidan na. Kat nung kastamat ti aramidan daking kuwana ita. Ay sus apo. No, apigad din nga doon nagitawag ka sa hagnakim. Napunuan ako mama. Joan, ani ko na kuma. Isladya ko na muti. Mamakawan. Anak, amo nga jak pulos sa abon ni ren, dahi ta nga aramid ti anak ko. Agpadparata nga babae. Ano man niya ti marikrik na kini, ta si bibiyag palayag na iti pakundo nga asawak. Atong galad damat maduktalak ini nga babae na, agsangsangit ta. Nga masaksak ta anak. Nga buta na sakit. Nakasaksakit na talaga, ti maliputan po niya ta. Agbaling kang anong pudno, iti asawam, kalbasan na, kasataramidan na kang ka. Da kaya mismo tinakasaksi. Noon namin ano na kung nga sinaktan ti anak yun. Manong natawan mi nga kasawa. Babalasitan nga, di kita pukuyo kata kami. Kat may mesa palain ti anak mi. Nga awang pa iti tawan ni Bebsi, idirugyan ni Rolly, ti agbabay. Wan. Di may mesa pa lang tanak yung talagang rinugyanin dahil dyan nga Rolly, tag babae. Sa dua itan tanak yung babalasitang dan. Amo, na matangak ti amin. Ngayon talaga nga po niya, dahil dyan anak ko.
Isumad lang ti kasta kanakwada nga kakapsat. Awang tamat din ti pagkunahan nyo kanyak. Kan pagkunahan na kanyak, mama. Tadunggalag pakawan ket pakawan agmat. Ang mamati agmat kadagiti karina kanyak. Imanya tiraramid na. Anyat inararamid na. At akadi karina nga tinungpal na mama. Awan ti tinungpal na karina. Ikakmat ti kundaway na nga balbaliw di anak ko. Ngem ulit-ulitan na madlata. Gabot talaga nga punyeta. Iso nga na umakon mama. Nagpatinggan ti amin namin. Diyagon kaya't pwede masaktan. Diyagon kaya't pahay. Iso nga nakaikadeng akon. Nakaikadeng ako mama. Kaya't pinalubusak manan manong nemi tiriknak nga nagsangit idi mismo nga sangwanan ti katugangan. Tanong jak ngamin nagsangit mariknak met tidagsen ti barukong ko kadagkupit ti panagangis ko. Iso nga kaya't ko dagsangit ngagsangit. Tapno rumwar ti sakit nga marikriknak. Tapno mapukaw dito nga sakit. Sangit ang sangit. Imarakop ti katugangak manong naimikat na ginarakop kami. Tapatsik no anyamot tinarikrik na idi. Si bibiyag pa ti babaero nga asawa na nga ama ti asawa kakastamat ti marikrik kita. Marikrik na kita. Nagsagabamet ita, uno nagsagabamet idi, akas iti pa nagsagsagaba kita. Iso nga nagsangsangit ket naging narakop kami iti katugangak manong nemi. Wain kita binagbagaan na ti katugangak ket imbagana na yun ang payanak ti panagananos mo. Saan ka mapungkawan tinamnama? Pamaran na ko ma, nga din tumitlangag balbaliw ti asawa mo. Manong nemi idi ta maalay-ayan ng tiriknak kalbasan nga nagsangit akman. Dinamag ti katugangak no anya ti kunakitay ngeng kadengkon. Pumanaw kayo dito balay. Talawan nyo dahil nga punyata nga anak ko kasta ka di. Ha, ani? Uwen mama. Kananda kang runaan nga panggap ko nga ramitan. Mabalin lang ko manak saan nga ti panagsinayo ti kang runan unay nga pamuspusan tapno agbalbaliw ti anak ko ti asawam ti ama ti kita po dahil ti adadang nga nang panakal ti problema o pumanaw kayo nga matapanggap ko nga ramitan mama. Kasla dadagas ka pang panggapay miya ha. Ay nga mga naman no adad nga dumakil ti problema yun. Kas pagkarikan ta. Ay susapo ya. Punyeta tumad kami na diyang anak ko. Pinanunod ko met data idi. Tanapunwanak met ten teraramiden diti pakundong asawak. Siguro no saan nga natay. Baka nakaaramid akmat. Baka nabalis ko mat. Isukit din di may mayat nga agragragsak. At ang aganggana sa kadwa na ti babae na, kalbasan na, andak dito yung agsangsangit, hanga na. So nga kasala na panunot ko man dito. Kasta ka di, tiada iti panunot mo, kahit mo nga balsen ni Rolly, kasta ka di anak. Makamuditan mama, anak. Saan ko akan kanunungan, ti mading aramid ti anak ko. Ngayon kahit ko nga saan ko mga dumakal ti problema. Ti kahit ko kit masulbar dito nga problema, maornos ti pamilyayo. Nga saan kat nga dadang nga mawara? Ano nga tanak no, italik tayotan kiniapod Diyos ti amin. Italik tayong kinapod Diyos ti amin. Saan ko nga sinungbatan ti katugangak manong nemi? Isa ka mo, nagkinawatan kami uno saan. Nga amo na nga ta, ti pampanunutek. Uno dakas ti pampanunutan na. Madamdama pa'y manunay magdimtengen di kita kabsat nga Pepsi ken Gigi nagkapot eskwela. Third year ken first year dati high school manunay. Nay. Adan na kita pukok. Ay, naskan ka di nga mamuhanda. Mamuhanda nga dagos nga damanin na duktalam nga babae tamada.
Saan nga mas dahaw no mamon da mama. Kabuta mamuda una yung tamada. Sige ha. Inuan niya man ti desisyon mo. Adalatakin ka. Ngayon ulitak ti ba malakad ko ken ka. Ani. Italigtay ko man nga mamimpinsan iti Diyos ti problema yo. Di ka kumagpanunot iti may kaniwas iha. Saan ko ma? Nala daw ang nagawid ni Rolly Manunemi. Nakapangan kami idin. Kaya naman nga asikasuhan digiti agkabsat digiti homework. Ni mama tinapan ng indasari ti kanan ni Rolly. Kadi di makapangan simrek idi silad mi. Ngayon din ita gundaway Manunemi kat ikapkabil ko digiti arwatek iti trolley. Hani? Ay itro-trollim digiti arwatem? Ano? Ano di kita sa wala ito eh? Ha? Ano di kita sa wala ito eh? Pag itro-trollim na giti arwatem, pumanawakon. Ano? Pumanawakon. Taapay. Diyakon kaya't pa tagtultuloy nga masaktan, Rolly. Tagtultuloy pa ng lipot mo kanyak. Tagtultuloy nga pa ng lukom kanyak. Honey. Noan niya man tinandanon da ken ka. Noan niya man ti-text da ken ka. No sinuman deta nga mayat manen nga mangdadayon ti biyag tayo. Kat saan ka nga mamot pati sumartinggan! Anya ko matisang ko pa dyan. Diyak patyan nga lipriputan na. Nakita ka mismo, Rolly. Dua abukel amatak tinakakita ken ka. Nga kaduam. Nga dakaduam nga babae nga rumrumwar kay ti hotel. Hani darubam! Kat urpayan niya itati bagbagan. Awanan ti denggak ken ka, Rolly. Gabutan na punuhan ako nagpatinggan ti amin. Jakon kaya. Jakon kaya. Saan maawatam. Jakon kaya. Dito yung tiususto. Dito yung tiususto, hani. Pangasim, ika nakiti maudi akong daway. Pangasim, maudi akong daway. Nasing nga dayta nga panagrindrin ni Sutmi iti babaero nga sawak iti tagsasarunungan matugtog tiri daw ti silad mo. Siya tinapan ng ilokat tiri daw. Ano man ang ti problema niyo ni Daddy, Mami? As usual. Ada man yung talak na babae ti amayo. Kadagpagpakawan man ni Daddy. Agkarkari man na dinanton ulitin. Ilo ulitin ng tumanin. Nasa umon Gigi anak. Kit mapakawan yung tumanin. Ikan yung tumanin sa baligun daw na mga aramid manin. Yung salita na anak. Saan kung ikanat kong taway? Dahil din tinakaskas daw no di yun mapakawan kanikanin sa baligun daw ni Daddy, Mami. Isun tinakaskas daw. No saan yun nga ikanat kong daw na pa'y? Anak, agtalaw ako. No sumurot kayo, na siya tunay. Ngayon no saan? No diyo kahit sumurot ka nagbati kayo at agbasa kayo, agbasbasa kayo ngaron. Okay lang anak. Amoy at no sa dinon, di pakasarakan nyo kanya. Mami, manawag kayo. Ami, saan ko ma? Saan kayo mabaling nga sumurot ka but agbasbasa kayo? Okay lang kanya. Amoy yung amoy yun ako tiba pangsarong karan yung kanyat. So yung tumigat. Agawid ako ni Tisidong dalulo kinilolayo. Dagiti naganak kanya. Kasano no, umay na kayo tumanin sukunin ni Daddy. Tiyakon pasukon pa'y kan kuhanak. Ngata? When? Sa nakton nga pasukon pa'y ti babaero nga amayo. Talagang nga jakon kayat pa'y ni Daddy Sanen. Simreken de kita kabsat iti siled da Manunemi katsiyat. Sabali nga siled tinagturuga.
Ngay do may agtugtog ni Rolly ti silid nga nagidaak jak ing kaskaso. Aging ka anakaturog abon. Aldawen ti makariingak nakapamigaten di kitiya. Anak ko agraman kini mama. Ngem ni kano Rolly manong nemikit ururayan na kano. Awan ti serek na iti opisina, awan met ti klase di kita anak ko, adda kam amin nga kakabalay. Nagsango kami iti asawa ka namigat, manong nemi, binayak lata nagsao, nga jak sungsung bata. Ani, Hani, orin ho, mangmanganta, alayk na di kong dawit apno, ulitek ti, agpakawan keng ka. Pakawanan nakmanin. San kuntun nga ulitin? Maudi da ito yun. Kaslawan lata timang mangig ko manong nami. Inalisto kit di tinangan tanasken nga grubwata kun. Ada alas 10 iti bigat ngagbiyahe ngagturong iti lugar mi. Mamati ka kumahani. Ani, hani, mamati ka kuma. No idi ka jak tungtong palin di kiti karikan ka. Ngimita, kitong palikon. Saan ton? Maudi yung dahil nga babae. Dahil nga babae nga nakitam, idikalman, maudi dahil. Ikarik. Kunak idikalman nga kasladya ko na mo, ti mamakawan. Kunak idikalman nga kasladya ko na mo, ti mamakawan. Ngam gabot na malagip ko nga basol ti di mamakawan. Iso nga, okay, pakawanan ka. Ngam, I'm sorry. Awanin ti pamatiken ka. Awanin ti panagtalikuken ka. Awanin ti mariknak nga ayat ken ka. Awanin. Ngam apay hani, no kaano pa nga dya ko naramidan, timang pasakit ken ka? No kaano pa nga talaga nga agbalbaliwakon, dinakbaten ayeten? Gaputa si kamadla tinangin inot nga nang pukaw iti panagayat ko ken ka, Rolly. Napukawen ti ayat ko ken ka. Gapu iti aramin mo. Nga magbalbaliwakon ko nakmet. Agbalbaliwakon, santon na talaga, santon. Awanin ti bibiyang ko na talaga nga dimon aramidan pa'y. Ke aramidem latta ke saanen awanen ti bibiyang ko ken kaawanen ibakdera kun tinalpas akong nga manunemi tinurong kun ti banyo taddan sadya di kiti aramatek nga agdigos kaya di nagdigos akon nagpakada akon kada kita anak ko hindi makarupwata akon mano gabota talaga pumanaw akon ang ganda kayo kadi nga mabaling nga igawid o rin nung ipagpakasin ni daddy nga igawid na kayo ngem no umay na kayo sukunin ni daddy agawid kayong met ore nga tagparin tuming iti sang wanak. Sa anak to napasukon ken kuana. Uwan manong nemi inulit ko maninday tang imbaga kani Gigi anak ko. Sa anak to napasukon pa eh. Kaya nga di nga sawen. Talaga nga awan kayo kini daddy. Gigi, narakraken ti pamilya tayo. May bilangin nga broken family ti pamilya tayo, mami. Ato nga kuntaway nga nikak ni daddy yu ti kuntaway nga anya tinaramid na. Mabati kami nga road, mami. Tenton malpas ti klase. Umay ta kayo to sa rungkaraan. Tiyo baybayan ti managpasay anak ko. Agananat kayo. Mami, di yu baybayan. Nga kapsat di ba nagpasa yu? Agananat kayo. Pinagsinublat ko nga inarakop dagiti anak ko manong nemi. Ang nagdanggay, di pa nagsangit mi. Tinaliyaw ko ni mama. Inakon mama. Pagi ano si kuma na kita po kuyo. I-remind ko makadakwada ti homework da. Thanks for everything, ma. Inulit man idin ni Rolly ta nagpakpakaasi nga nangigawid kanyak manong nemi ngem saan nga nagbalagi. Intulog nakedi ti terminal ti bus nga gawid iti lugar niya. Iti tagrubwaten ti bus inarakop nak ti asawak. Pinalubusak lang manong.
Sige. Arakupan na. Para ti maudi pa lang arakop mo kanya. Honey? Honey. Iba't patik ka. Kiturayam, ti umay ko pa ng sukot ka. Into Lunes, i-request ko ti pisina nga nagbakasyon na iti makalawas ta umay kasukunin. Umay kadanunin. Makaamu ka. Awanan ti bibiyang ko ka. Basta di mo baybayan di kita anak ta. Gananat ka ni. Urayam itong Martes. Siguro kat umay kanton danunin iti lugar yo. Ikarik. Saanan nga mas dao pa'y dapapa kini mama idi ta mapasang petdak nga dawit ko nga trolley. Pimanawak ka numanen. Kadito yung bigat. Sa nga bigat. Kadadan tumanen ti asawak nga umay mang supon kanyak ket sumurutak tumanen keng kuwana. Ngem kunakmet kada kuwana manong nemi nga talaga nga jakon kayat pay ti pasukon mo nung sumurot iti asawa. Kadin singasing ko kada kuwada ti planok. Ididamo ket di da kanunungan ngem di agangay ket imanugot damat laeng manong nemi. Pinasyar ko dagiti kabaranggayan mi iti kabigatan na ket kas iti planok rinugyakon nga naramin. Marigatanak manong naming amang kumbinsir kang kuwana. Ngam nagpagpakaan siya. Aging nga naluy ko kumatlaing tirik nana. Bigat iti Martes idi tatawagan nak ti babaero nga sawak. Sinong batak. Impakaamuna nga umay nakon sukunen. Imbaga na ti oras apa nagbiyahe na. Kat impasigurado na pa'y. Nga nalawag tupay lahing iti kabigatan na. Kadaddan ton ditoy. Alas 5 iti agsapa ti Miyerkules iti tadumteng ni Rolly iti balay mi. Manong nemi bimangunak kat nang daradaras sa karimuwar iti siled nagturo nga na nagturugan mi kini mama. Kalpasan na kat simreka iti siled ko. Inarikap ko nga inrekep ko nga inlak tiri daw ngem nagtalineedak iti asadeg tiri daw. Nangegkuha ni papa tinangilukat ti main door nga tinugtog ni Rolly. Ay, nabaga ibigatyo papa adak ni ani sa dito tayo na dapat lang di silad na di pa bimangon danunak latang aro din iso ti silad na papa kat inuray ko manong nemi nga nagagtugtog iso ti silad ko. Kat no pa yada ako na mismo ti sa dektri daw ngem sang ko nga dagos nga linukatan kalpas nga nagtugtog ni Rolly kanibaga nga adda isuna. Ngayon di may lukat ko tiri daw adda ako na ni aping or nga simrek ka ti silid ko. Rumor ka. Rumor ka. Di mo ka di kayat nga dito itang agsalita. Ada kinaidam? Saan ko mga rumbeng nga lukat ko tridam tapos sa mga makita isura? Sino? Ni Sani. Iso nga di mo mabalin ti sumrek. Tapno, di madisturbo tuturog na. Naimas palang tuturog ni Sani. Nagkaida kayo nga nagpatpatdag? Wen. May kadwa nga nabiitan. Sangapod no na ito! Sangapod no! Sangapod no na ito! Sangapod no? Impod no? Duwarabita nga nagkaidakam kinisani. Manipod iti bimanawag iti balay tayo nga nakasangpetak dito. Naiba ko ni Sani. Kadwarabita nga nagkaidakam eh. Sangapod no, hani? Kaputan na pudno kat napudno man kat nasakit talaga nasakit Rolly. Nasakit di maliputan. Nangrona na mga ulit-ulit. Ay amin. Inulit-ulit mo hindi. Ita. Pinatas ko men. Namnaminsan pa lang. Kasano na ulit-ulit takmat. Saan ka di nga nasaksakit? Sala nga nasakit no di ka nakasaksakit! Ah! Sakit! Sakit!
Anong nemi dinanog-danog ni Rolly ti semento nga diding binaybay aklahan. Sige, danugam, sige. Sige, sige. Sakit. Kasaksak. Halaka na sakit. Saan ko nga inanawan ni Rolly manong nemi binaybayak nga gririyaw. Binayak nga dinanog-danog na sibentado nga diding ket binuyak laeng ti panagdara ti gemgem na. Aging nga bit-bit na metlaeng ti awit na nga traveling bag kalpasan na ket rimuarin ti balay ken awanen ni Suna iti inaladan. Nakarik naman tinasakit ka na sa empiloko. Imagine, kasto ko na ti panang danog-danog na tidig nga semento kadagdardara ti gemgem na. Sana inalan ti traveling bag na ket pimanawan. Wen, ket simadan tinagloganan ng embadayo no sa dinno ti papanan na daytan ti tsaka mo. Ngem dakkel ti pamatik manong nahini. Nga agawid man tlayong Suna, iti sidong dagiti anak mi. Agawid man tlayong sadyay lugar da manong nahini. Kabigatan na manong nemi timawag amismo ni Bebsi kaniyak. Kat pinagsinublat ko ang kinasarita ida kini Gigi. Dagiti duwa nganak ko. Damdamagan da manong nemi no anya kano tinapasamak. Apay nga dagos nga nagsubli ti amada nga sa anak met nga kadua. Apay nga siyak ti pag kwa mami. Anat ako nam, Bebsi. Anat na pasamak, apay nga nagsubli nga dagos ni Daddy. Kaya apay nga sakta pagsaludsudan nyo, iti dayta. Di ka dinamag kini Daddy yo? Dinamag mi met. Dinamat imbagan anat na pasamak mami. Ngem naliday ni Daddy. Bebsi. Saan yung baybayan ni Daddy yo, ha? Ketsak. Jack madagsarday nga karkararag. Asabi ko mata santon nga ramidan pa yung ngagpaiso ni Daddy yot ti makirelasyon sa bali nga babae. Asabi ko ma, tagbalega tinaramid ko nga pumuspusan. Pumuspusan? Anya ti ko na yung nga pumuspusan, mami. Saan ko nga sinungbatan pa iti anak ko manong nemi? Agsipot na talaga nga jak kayat nga iba kay kangkuana nuan niya tinaramid ko. Dandanin makabulan ko iti sidong da papa kini mama itawagan dakmanen di kiti anak ko. Agpagpakaasid nga gawid akon. Mami, anak, gawid kan. Happy kami na mapaspasamak dita. Nakalidliday ni Daddy. Di ba kaya't ngagtuloy nga naliday ni Daddy? Ano nga kami tararamidan na? Nasapa mo't nga mapanagtrabaho. Sa nasapa nga gawid iti malem. Ngam naliday Suna. Ori no sangang barbartek. Uminom iti talo nga buti ti beer. Sakbay nga hamangan kami. Ket, ori no, sana nga nayuan ang talo nga beer. Kalbasan nga magarabi kayo. Hameten. Kid-kidawan na kada kami. Na tulungan mi Suna. Tapos di kasi takit maalukoy na kayo ng agawid. Agawid kayo. Edi sumarunong aldaw manong nemi ni Rolly amismon titimawag kaniya. Pagaw-awidan ako. Honey, agawid ka kuman. Agawid kan please. Di ka kadipay lang mamati kaniya. Nga dahi din tinaudi nga babae di biyak ko. Nasangkunton nga ramidan.
ti saludsod ita. Kaya't nakadipay laeng. Uri no adan sa bali nga lalaki di biyak ko. Kaya't nakadipay laeng. Uri no, liniputan ka maten. Hani, nakasagana kumawat. Noan yaman tinapasamak. Nakasagana kumawat. Basta gawid ka. Basta gawid kan. Kat pasublim ko mati dati ang panagayat mo kanyak. Ken, saan mo nga ulitan pa tinaramid mo? Saan ka nga makikarelasyon sa bali ng lalaki? Takas tamit taramitan. Rolly, lipatan ako. Please. Saan akong may karikan ka, Rolly? Api nga minaramid mo tikas jay. Kahit ko lang masaktan kami. Tapos maamiris mo ti kinapot no. Nga nasakit. Wan, alawan. Naaramid mo. Iyam nakasagana kung maawat ken ka. Nagkasabati kang kanahin nga panangawat mo kaniya. Agawid kan, please. Diyak may kari. Kanyak may baga. No talagang agawid ang. Nagawid ak nga rod manong naming nga Jack impakpakaam mo kini Rolly. Ti katugangak nga babae tinadanon ko. Ay, sus mo. Adakad. Ay, punyeta. Gabot na Jack kayat nga tultuloy nga awanak ti den na digiti anak ko, mama. Eh, kasaduro nga, kasadong nga rod den nga sani. Ay, kayo nga sahon, mama. Uy, inistorya ka nak. Ni Rolly tinapasama. Ngay dilukat mo tiri daw. Itisilid mo si Jabalayo kita ada nga nakaida ti may nga lalaki nga kinaidam sa bagam kanot nga dual nga rabi nga kakaida kayo. Kunyeta. Kunak nga ron nga kunak nga ron kat kasapulan pa ilagayam nga saktam met ti anak ko. Aliputan met isuna. Nga makinaig ka met sa bali nga lalaki tapno agbalbali nga may pinsan isuna. Punyeta ti gusto mapaspasamak. Nagbalbaliw ka din ti asawak, mama. Ha? Nagbalbaliw ka din ti anak yun? Amom, no saan ko mga nagbalbaliw? Itikas jay, nga napasamak? Nga naduktalan na, nga binalas mo matisona? At ako mga inggaber na ti bagina, ken ti panawon na ka nagiti babae. Isukit din ti paatiw. Ngipsamat. Isumatin, panagsingsingpat na. No kasta, mamati kayo nga nasingpeta ni Suna, mama. Adin antun aramidan peti makirelasyon. Ang makinahig iti sa baling ng babae. Uy, patsig deta. Well, mamati ak. Hindi pa nagkunakit talaga nga saanin. Nagpatinggan. Ha, adan nagnakman na. Ayam kaslatyak mamati nga alis tumla nga inaramid ti kasjay. Punyeta. Manulagal daw mo ijay lugar yo. Sipod akit insigi na madan nga dan sa bali nga lalaki. Nga kinaidam. Mama. Kaya manulangal daw nga da ka ijay lugar yo. Sigud menten nga dan lalaki nga nangibalsam kini Rolly. Manong nemi Jack amo nurumbeng ay pudnok nga umuna kini mama ti kinapudno. Ngem kasla kayat ko nga madalusan metla dagos ti kinatao. Narigaten no maamuan digiti anak ko ti pamati digiti agina. Gabot ti pamati digiti agina nga ruli ken ti katugangak ket adagpay so kinaidak nga lalaki. Amangan no di danton mamati kanyak no ibagak ti kinapudno kadakuan. Ay, daka di kayat mo nga ibaga iha? Mama, ibagak ka na kayo dito niyan. Di ko mapala ibagbaga kini Rolly. Agig nga di tayo mapaneknekan nga talaga nga nagbalbaliwan. Diyan niya iha. Punita, ada ka di nasken nga mamuak? Nasken nga mamuan niyo, mama. Ken maamuan ni Rolly. Ni Sani anaturog iti silid ko kanidi nga parbangon nga idadateng ni Rolly sa Jabalay
Ket kasinsin ko. Anya? Punyeta. Kasinsin mo. Kasinsin mo pa ilag. Kasinsin mo pa gayam ti kinaduam nga nang lipot iti anak ko. Kasinsin kayo? Mama, saan ko nga liniputan ni Rolly? Kanjak tumaaramin ti manglipot keng kuana. Kinatulog ko ni kasinsin ko nga sani kaday di nga rabi nga isasangpet ni Rolly. Kat naturog isunat isilad ko. Ngam saan kami nga nagkasilid? Ta? Nakiturog ak kini mamang ko. Kayat mo asawen. Pinagparangyo laeng nga nagkaida kayo kini sani iti dayjay nga rabi. Baring ko nak. Nisuday ta ti pakariingan tinakulapan nga panunod ti asawa. Tapno di nanto naramidan pa iti mangpasakit kaniyak. Ta nasakit gayam. Punyeta. Kasi ano nga rodin no dinangranak ako man ni Rolly. Ken pinatay na kuman ti kasinsin mo. Saan ka di nga posible ang mapasamag ti kasta? Ti asawa nga lalaki ken nadatngan na ti asawa na iti uneg ti silid nga adda kinaida na nga lalaki. Susapo nagasagana kami mat idi anyaman nga mapasamak mama. Kadag nagyaman kami tam. Ti sementado nga diding ti dinanog-danog ni Rolly. Iso tinangipagsaan na ti pungtot na kasjay. Ken sakit tinakim na, ken sakit amarikrik na. Kastagayam tinapasamak. Ano kastakit siya dadalos ka nga nagsubli? Ikabuta jak tupulos aramiden ti agbaling nga narugit. Ti agbaso ni ti Diyos, mama. Ikabuta mabutengak iti Diyos. Mabutengak nga garamid iti dakes. Basta ka de. Ay punyeta nga talaga. Manong Naimi, idagsarita kami ti asawak. Adakan? When? Abing adakan? Saan ka din kakasto ti kayat mo? Unang hamong imbagang umaykan. Kahit ka nga sorpresahin, Rolly. Kahit ko nga gamit ak, nasaan ko ipakamukeng ka. Tapno mamuak. No talagang awan sa baling ang babaeng sakpet mo dito. Kalpasan nga pimanawak. Honey, ingkarik kang kasangkot itong naraminan. Oray no, siyak tinagaramin. Saan ka mamati? Nandiyan kakad mo sa akin. Jack mamati nga maramin mo. Api ko mga Jack, hindi ko mga di ka mamati ka. Nakita mo nga mismo. Ididamo ka makita. Namatiak. Gabuta. Nabigla. Imagine. Hinukat mo diri daw nga nagturugam ket adda lalaki iti katre nga kinaturog mo. Kinaidam. Nga sa kamis mo tinibaga nga two nights nga nagkakaida kayo. Talaga kasto na ti pungtot ko idi ani. Ket ko idi ti pumatay. Tilangin diding didinahulog tanong ko. Tapno marignak ti sakit. Nga saan lang ang sakit iti gemgem ko. Kaya sakit iti barokong ko. Iti pusok. Kasto'y gayam ti kasikit ti maliputan ko nak. Kaya mapay nga sang mo nginyad adda nga inaramid ti amin. Gabota iso pala ti panakariing tinakulapan na panunod ko. Tapay, naramin mo kati tinaklipot kanya. Ipatpatik ka Rolly. Uri nga ta ulit-ulitem. Timang pasakit kanya. Ngam napanunot ko lang tikas jay. Napanunot ko lang tikas jay nga pumuspusan nga panagparang ko tikasinsin ko nga ni Sunny. Ngam saan kam nga nagkainda. Tadi di nga rabi nga imya ni Suna. Nga amok idatateng mo. Nagkaturog ka kainda kami ka ni Mama. Si di dumteng kan, napanak itisilid ngayon ni Sunny. Tapno siyak di mangilukat tiri daw. Atong tugem, tamo nga dahi tatisilid ko yung balay. Nukasta,
Gusto ti hatap ko. Nga mo nga maramin. Jak to pulos aramaden. Kas iti bundok kini mama. Kaputama butay nga kinabot Diyos. Agtalit na yung taktuhan ng dalos para ken Karoli. Nagkamanak. Nadadamanitan nga talagang ipatag ka kajak to pulos aramaden timang pasakit ken ka. Agkamanak. Kit kalit mo celebraran ti amin. Umay ka. Oh, Rolly. Umay ka, sweetheart. Nagbalinan nga naragsak ka na ornos ti pamilya mi Manong Nemi. Nang runa, Manong Nemi, langaruden, edita, adada, Manong Nemi. Adadan nga naiknak ti bara dagiti agyak ken irut ti arakop na. Ket mabukbukod akon ti amin nga ayat ken pamatek na. Napaneknek akon, iti adun nga panawin. Adamat kayang pagpatinggan ti panagbabae di kiti babaero Manong. No, saktam mo't ida. Iti agdama adda nagpadpada da Gigi kini Bebsi iti kolehyo. Intultuloy matlatak, intultuloy mimet kini Rolly ti nagtrabaho. Ket intultuloy ni Rolly iti kinasingpet na. Nga awanin ti sa baling harakupen, tagikuan na nga babae. No dilayang sisyak tulayan. Jak tumatag sarday nga agyamyaman ti Diyos, iti panangkid daw kukenkuana ti agnanayon, apanang tarabay na kata kami amin Manong. Ket sabi ko tagtultuloy nga naragsak, ti paset ti biyakbi. Iti lagip ti napalabas, ti agdama ken ti masakbayan. Dati nga ron Manong Nemi ti pakabuklaan, ti lagip ti napalabas ko nga jak tupulos manipatan. Kinakyaman naklaunay ti anos yung nang drama, nang ibasa. Ket sabi ko tadamat na ibatik nga adal, liwliwakan pagsarmingan ti biyag kadagiti patak nga nagipag-lagip ti napalabas. Ito nga radagyaman nga pagayam mo, ani, itilawag sini. Thank you ken ka ani, iting ka pa nagsurat. Thank you mat kadagiti naggabuya ken nagdengeg. Sa tuwin di pagayam nyo ni Manong Yuan Nemi Ruiz. Mangibat-batin tinembag oras kada kayami nga sangapada. Babay na po.